ye ke do a dee. Kene mẹ ye. Ẹ, mẹ nọ ke do a dee. Bọ wo dia wo. Ọni, gi ma rrie owa. Ọni. Ọni. Lare wiẹ lẹre. Ọni. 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 Okpia rre ọkpa rre agbọn na, sugbo du market. Ọni, ọni mwẹ nọ. Ah, ọni wẹ. Ọna. Tie mẹ. Ẹ ma wa o. Wa mudia kẹ nẹ. Ọni wa mudia kẹ nẹ. Emwa nọ. Eya wa ye, wẹ kere owa na. Arowa o. Arowa o. Ah, mama o. Sister Bafa. Muji. Mary! Mary! Mary, wẹ rre ẹvbo na? Iye rọ agbọn ne mẹ kọ vbe dia. Ẹmwata, Mary. Ọsẹ mwẹ ni na khin ni tẹ mọ ẹma wẹ ni Mary. Iye na khin na. I ma khama wẹ, wẹ baba na wọn khun gbe. Wa ghi tie vbe do wu khun ẹmwa. Erriọ nọ, erriọ wa nọ. Baba. Epa dọmọ. Ọtẹn mwẹ o. Dọmọ sa. Dọmọ nọ wẹ. Wa bu khian. Ẹsẹ mwẹ ni a ma wẹ ni. Ọmọ wa sẹ rre, Emuyi. Emuyi. Ogieva mwẹ o. Ogieva. Ẹyin nọ. Ọbokhian. Wa ko yọ. Ọtẹn mwẹ kọ. Dọmọ. Dọmọ sa. Mary a na khin. Ọdafẹn mwẹ na khin na ma ẹrọ ni. Awa. Ọdafẹn. Oha mwẹ nọ. Ko yọ. Uva mwẹ wẹ mu mwẹ obọ na. O, wọ ni wo. Ọraka. Ọraka. To ni mu nia. Iran ha kpa nia, a ti do ghe mi. Ọ sẹ wẹ nọ. Ọ sẹ. Epa dọmọ. Emwi ọ mu ima sẹ dia. Epa, la gui. Ma werriegbe do miẹn. Wa do gbede. Ọmọ emwi ne ima mianmian. Vbe ọ ghi yi, vbe ọ sunu yi? Mary wẹ na khin na. Mẹ na agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ kọ vbe dia. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Lare agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ. Wẹ gha dee. Uyi. Do gu mwẹ rhie emwi na, Emesiba. Ẹ fu ẹgbe. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. I ma ẹdọ rhiẹnrhiẹn uwa. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Odo wọ ni u rhie kẹ ya. Odo bọ ni u ya sẹ owo mẹ ya rhie yan ne ọ rre ọban. Iyọn na mwẹ. Ẹ fu ẹgbe. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. I ma ẹdọ rhiẹnrhiẹn ya. Ya! Vbene a rhie aro agbọn khian. Ọ kue Mary, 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 Mary. I ma ghi rẹn emwi ya ru vbe eke ne I yo, gba mwẹ Mary, Mary. Ọ sẹ mwẹ tọtọtọtọtọ, vbene a si ẹwe rre isotọ. Emwi ọ mu mwẹ kpa vbe owa nian, I ma ghi wẹ. Ẹhẹn, Mary mẹ ghe ban. Ẹhẹn, yọ suẹn ra. Vbe ọ ya rọnmwẹ obọ, yọ suẹn ra. Obọ rrie okhuo. Gu mwẹ gu ẹre guan. Wẹ na ka ọse mẹ na, u na ka rẹn ẹmwẹ ne u ta na, u tae. Ẹghẹ ne ima vbe ọre na gba khian. E Mary ye obọ sudu wẹ. Okpia mwẹ ghe, irẹn mwẹ emwi ne I ya ru, irẹn rẹn mwẹ. Eo, obọ ya la. E Mary, okpia mwẹ igho, ẹmwẹ moto, e Mary mwẹ emwi ne ọ ya ru. Igho, 100,000, 200. Kevbe akpa rrie odukhunmwu nọ, vbe ọ ya ru? Akatere na la ẹvbo na vbe ẹre na, ẹdẹ te gbe Mary rẹn nẹ. E Mary ni mẹ ghe ban. Ọ ghi si enu wẹ na wa ta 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 ban. Ẹ na wẹ wọrọ vbe itẹn do, wẹ ra nọ yan tọ vbe rẹn. Ọ bẹ avbe ikhuo na wa miẹn na, iran gha ghi rhie okere iran mẹ nẹ, iran do gualọ ọkpa ne iran khua khuọnmwi yi. Iran ma ghi miẹn eke khua khuọnmwi yi, iran do gualọ ọkpa, iran i khua khuọnmwi yọ, eke ne iran khua khuọnmwi yi ni, wẹ na tie ẹre. A ye miẹn, ẹ iran ghi khua khuọnmwi yi, ẹ ọ ye na. Wẹ ma bẹghe ban, vbe ọ yan ne wẹ vbe na fan vbe eghan. Ọ gu wan agbọn yẹn ye ni. Nene, u ye rra sọkpa I na khama wẹ, vbe I mu ọmọ vbe obọ. I na wa sẹ mwẹ ọkpa ya gie mwẹ wẹ I ya biẹ ọnii mẹ dọbọ. Iran ni khin ba? Iran na nian. Ah, ah, ya tama wẹ la ikpa bo. Ẹguọn vbe egbe, ọna ma sẹ na guọn vbe egbe yi. Ẹdẹ ọ ya ẹkpitan, wẹ okaro gha gie, ọ ghi gie ne kherhe. Okiekie gha khian gie, ọ ghi gie nọkhua. Wẹ ma miẹn kẹ ne a ya wa wu yi ban, u ma miẹn. Imina ni imina miẹn Osa yi ghẹ ma. Ọ ma khama. Wa ọnu wa gba wa. Mumẹ. Mumẹ. Iran ma gbuẹ. Iran gbuẹ. Ọba nọ sa. Ma. Ẹgbokho. Ovbi mwẹ, ọre ọ khian do rhie wẹ ladian. Ẹmwata. Ọ do rhie wẹ ladian. Ọ rre odọ, ọ wẹ iran nọkhua vbe odọ. DPO. Ọ rre odọ ni, ma. Wẹ si. Kpokpo egbe ma. Ko. Ọ rhie wẹ ladian ni a rhie owa la. Owa ladian. Wẹ si. La egbe o. Okpia na, ọ ma kherhe egbe ne uwẹ zẹ ọse. Iya. Ọvbokhan nọ. A khama ruẹn ọvbokhan nọ. Wa emwi ne ọ gha ru mẹ vbe ẹghẹ ne iran na do mu ẹre die emwa na. Ikpia ne sẹtin wẹ. Ọ wẹ ọvbokhan nọ. Esagiẹn ọ ka khian ne ọ kherhe egbe nuẹn. Esagiẹn na ka ẹ. Gu nuẹn. Eyi ma la ẹgui, ẹghẹ wẹ gba nẹ. Ọma. Dukpa. Lórí lọ sẹmẹ. Dukpa. Sẹmẹ. Kẹmẹ wẹ. Abo yi ne yẹn ni gbọfima. Báwo? Jọ. La ẹyua ẹ, ẹyua ẹ. Ẹyua ẹ ma ya ta aro wa. Sergeant, ya rrie ọkhan nene. Yes, sir. Mẹ ọ gie na tie. Ọ rre egbe uhi ọghe Nigeria wẹ, ma ne ọ la kpa ẹmwẹ ẹtin ke ẹtin ne ima ya mu ọmwa gberra ẹdẹ ọkpa. Ọ bẹghe mwẹ. Kpẹdẹ ra? Levba sẹ evba, uhi ne a mu rẹn ba na, i sẹtin do eghan yọ. Ghe mwẹ o. Rhunmwuda ọ ma ya fan rhu iye uwa, ọse ẹ i iran zẹ egbe. Iyobọ gha ye ghe ovbi ẹre ni. Ekhue gele mu wẹ. Ẹ na wẹ ne I rinmwian. Ne u kue yọ ne etiẹn do mudia nẹ, ọ miẹn eke na rrie owa. Wẹ sẹ DPO. Eni hia. Iran ru. Dọmọ, dọmọ. Question. Question. Wẹ a khian. Zẹ vbe charge DPO. Ivbi te kue ne ọ ma do mudia nẹ, ọ i gbe ebe mu obọ yọ. Ha? Kha nian wẹ, vbe ẹdagbọn irẹn, irẹn wẹ egbe sikẹ ye mwẹ. Ẹmwata. Kevbe wẹ, I gha werriegbe miẹn emwi ye mwẹ, emwi ne ọ khọn mwẹ ni ru irẹn re. Ẹmwata. Ẹ wa sẹ. Fa, ya kojọ vberriọ, ya sẹn. Ah? Ye ya gbẹn la. U kpẹ bẹrẹ ọkpa. Ọ sẹ ya sẹn. U sẹn. Ye ya sẹn. U sẹn. Iye, uwẹ na tọ nana. Ẹ nọ na go lakpa ne ọ rre emwa na, ne ọ rre ẹdẹ emwa na. Ẹ wẹ na mwẹ ẹghẹ ne u ya bẹghe aro, ne u ya guan na nian. De ne ọ ta ye na, I ke ma mu ẹkpa na mu wẹ na mu a rrie Abuja Eko, wa sẹtin gbe ukpẹ lele. U mu a rrie Abuja Eko. Wa khian. Ẹghẹ ne u mu egbe emwi na khian. Ẹ, do tota. Wa miẹn ọkọ emwi re. Ọma, ọma, tota. Sẹmẹ. Tota. Sẹmẹ. Tota ne u gie ekhue a muẹn. Sẹmẹ. Gie ekhue a muẹn. Iye, de emwi ne uwẹ ma ka miẹn vbe egbe ọvbokhan ne u miẹn vbe egbe ọma na? Ẹ nọ mwẹ evba ni. Honey. Hello, honey. Honey. Wẹ ye ke do a dee? Mẹ nọ ke do a dee. Honey, gi ma rrie owa. Honey. Honey. Lare wiẹ lare. Honey. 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 Okpia rre ọkpa rre agbọn na, sugbo du market. Honey, honey, mwẹ nọ. Ẹ, honey wẹ. Yeah. Ọna. Wẹ, fiẹ mẹ. Ẹ ma wa o. Wa mudia kẹ nẹ. Honey, wa mudia.